Joan, madainn mhath. Madainn mhath. Gabh sèithear. Taing mhòr airson coinneachadh rinn. Tha mi a' creids gu bheil thu a' tuigsinn carson a tha seo. Seadh, uill, tha mi air a bhith rud beag anmoch triop no dhà agus... 14 tursan, Joan. Tha an coinneamh seo a' toirt dhut cothrom mìneachadh dhòmhsa carson a tha thu air a bhith anmoch 14 tursan. On a thòisich thu? Trì seachdainean air ais. Okay, Joan. Gabhaidh Lisa notaichean dhuinn. Dè mu dheidhinn a' chiad turas? Dimàirt, an 17mh latha. Carson a bha thu anmoch? Dimàirt, feumaidh mi smaoineachadh. Ò, bha trioblaid agam leis a' chàr. Is dè mu dheidhinn Diardaoin an 19mh latha? Ò, bha trioblaid agam leis a' bhus. Tha an seirbheis san àite seo dìreach sgriosail. Is bha agam ri coiseachd agus tha cas goirt agam, nach eil? Cas goirt. Okay, Joan. Mus cùm sinn oirnn, tha ceist bheag agam. Joan, an e sin an taigh agad? Tha e glè choltach ris. Agus an e sin an duine agad a smèideadh oirnn? An e? Duilich, chan eil speuclairean agam. Joan! Cliarraidh mi a-mach an deasg agam, ma-thà. Psst. Lisa. Saoil am faigh mi lioft dhachaigh?